Motor bakalım. Tira. Buranın bir vani sağlık. Yemi ministrüsünü tanıcı konu. Manzul Ahmet sağlık. Mesut Yunan Aksati. Mustafa Yolav. Mahmut Makul Garsal. Gita. Çiğ Ferman. İvan Bacarmin. Valide, Valideyn. Bayi, Mani Tarkusami, Assalamu Aleyküm. Çünkü az kaput ne, görme laki. Yoğur, ünlük, boğuk bir yol mu? Bayi, bu laki az da temde olsa diyor bir valide. Matem de öz vayan vali derin yora. Ağaççı yemi inistuş mu? Annual day. Üzün az az da istedik celebrate karancı manaman. Tasılsınız mı? Por manzur sopun ya rahat hukum. Alak nöz, Srinigar batın nöz, az zil. Tasılsın, engagement is az. Mekan tüm cancel. Müsna basitim mi? Tümdüz at tristüşüs mü? Tümdüz sürüz mü? Var mı? Akar mı yemin şahin? Bacan da bacan mı? Mülakat? Bekar neden valideyn mi? Mülakat? Barın Allah Tuhan Sur Hakla şükür. Tüm dük mü? Yemin mokı yor. Yemin basit mülakat karnı. Tüspe istikbal ne kuru? Yor vakmış kesin. Emin kıldırız bu konu, sevdiğini bu, tanıdan tanıdan şükriye adakara. Yaş, ilişki sızmazım. Meali kori, minim rırtı paransı. Oman hon, talent. Yüzden ne bitmiş programımız, deki nazri al, hemen bacan da bacanımız, çay İngilizce tarihi bir paranç, çay Urduçu paranç, çay Arabik paranç, çay dini mamlatın mazın, yumuşacık feyza sabdan. Mera din, us vakit bi, jab pehli baar main yahan aaya, bahut khush hua tha, aur aaj bi, main aapko dekhkar, aap bachon aur bachon ko dekhkar, jo aapne yahan sabse pehle jo Muttasır Hacam sahib yana ayı, cümle tilavet kırvayı. Alam Neşrehli Kastan Tırka. To uske bayat, jo çoğu ki o nani bacı ayı, yılsu ayı, temdiz eskabiyonuz ya. Tempo es ya. Yus insan, dünya esmazın iman şu. Yas koda şu, dünya esmaz ana. Temsil de rizku, intizam şu asan kudaya sorun, valya vali promot korumuz, at şu dünya esmasın ana. Madde dünya şunu sahip kaptır, paramızın garke, iş kiraya kes. İ dünya şu fani, ıştı şu fani. Kendi her ikis insanın şu penni penni vakti, yemi dünya mazı vapas Nehru'nun asıl karısımız bakışı. Demi bacı kabri hon diye şu karmutalli kat etmiş. Demin sayı kat. Yerse es paga yip dünyamız Nehru'nun şu karşı Nehru'nun emis travancı kabrimiz ta patçıs travan kör bu göz piyak. Yaman mulan, yaman gagran, yaman kemen te kriyle mesi çık otan taçıs tümlü yamaz bağır çayasın. Yem insanın Kuday Sintin ehkan batın pek amal kırmız aysi şu zengi aysi, marid aysi cemaan aysi, bızarık aysi yem insanın Kuday Sintin ehkan batın pek amal kırmız aysi beyi tat vaj pek pokmut aysi yus vat Kuday Sintin suğucat suğun peygamber yakın zaman Muhammed Erbi Ahmet Mustafa Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ölçü var ya koş kısmı.
ırkçı, ırk ummat düşüyor, ırk. Yine ırkçı dünyasımız rozancı, ya yine tanıkçın ay, ya vakti Resul diye kodaya sun, sunasını zorursa bu dünyasımız, ya vakti bunun önünde bu vakti erar o kodaya her yer konuş durmuş. Sahibi umma mançı, bekterin de abzal ummat, tüm çöğüz. Aziz fakir azım. Magar, yimzan sığınçı, harika sakına. Kimsin teyit? Kabri mazga iş bana kudayışla maga bağır bağır iş kudaya iş bacayışı azabı kabri iş. Lekti maga olsa iş. Kudaya iş bacal azabı kabri iş. Yem vakt iş nirmesi dünya mazı. Iş geç den vaktu borun. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah ve Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tempatan al, kuşluma grup. Tümo por Nadi Şerif. Tümo bacı yok. Tümo Nadi Şerif olmazı. Kır tümo tarif. Sarkari Medina Muhammed Arbi Sallallahu aleyhi ve sellem. Kola bat neyin eşti tat şaharısmaz, eşti karnayın ziyaret dikhane kaab, eşti karnayın hepsi hal çuvana. Timo niyes Medina Şerif, Timo dizes yad, Aka edar, Mahmud Arbi Sulaf. Bu ne ki şu aklı için, o şu insan, o ki kolayın bana mutfakir nuru soy. Man eşti kim o kâmi kâmi dünyasımız? Kim o kâmi nuz eş talqin karna ay? Eşe bu delir, pehçan kırıp, hakkı işte boyut vüç. Eşe bu delir, dünyasımız bana nâv kırmayıp, yom vakti eşit dövüyü var, elim çubu ağaç. Yüz sahnin pıçkın, sahnin ından ruhut eslaf. Tümün maz oğuzlu, dövüyü gümün, cadı, asır ki. Allah Teala şu lafla şükür. Al şu bol boş panas fak divan. Ay şu mali panın zevar kınar. Ay şu mol zemin kınar. Fakat emis panne koyu ya neçmi sütü kadın susu söyleyeyim hosta kadın kadın tamam dervaz yalta. Açan moçahan min fuhur kesan par roz. Açan moçahan Mir kuvvet eskars mazgası. Açan moçan mir kuvvet eskars bağış mazgası tut tuş bodanı. Aç moçan mir kuvvet eskars lejiy doktor bani. İti kaysi balin DC. İti kaysi balin bird ya se ya philosopher kaysi balin. Lecturer kaysi balin. Professor kaysi balin. Aç har ekiz baju dihay tamanna asan malis baju koli mutlak. Bir an bir başka şey, kurç asam polis majkal sana şabi. Elim ki tut kazan, imak ne insan? Ya niş elim ağası, sıpa ki ben ya bunu, o dünya ki seyir karega. Ben imak ne sen insan iyi kazan. Utbir elim vala kana pisliyim. Eğer elim hasil karne kadar çiğin tipe kasut. Nanma oru kasutcu. Ya kah kah kargo, motor makam, bulan ini bayi serba sporkinnya, macam mana dia tahu kah? Beri lu tahu kah? Maka isu elu kazan, entu panis dori atna atau mulasmat asmas, sahaja bayi lirik balai, urch doctor, urch engineer, urch accountant, urch ya saya, bahkan department ni mas kau kah? İş evsel bunu var yasa contribution. Tatsını tutuyor. Dinu kazandı, dini evin çözümü zavardas. Lehaza umun burkeni kalan karun şu. İş bacı, bacı pasar insanası hep bütçe havan umun burkeni. Allah Teala koştuğu nesbun umun sahi. Beykir umun sahi mi bacı Allah Teala umun din de dünya kere tut. Sumun din de dünya kere tut. Ten patın ayı var ya bacı. Kasır sabayı kat koyuyor bu. Sabayı için nesbi iman. İmo hattasın da bu bakış havatı yakta da yoksa bağırta, dramayı yakta sorduğumuz. Ama bu bana akşiyiz.
اس کے بھی لڑکی یہ بچی ڈاکٹری لوور کو خدا وہی ایسے بچوں کی گئی ڈاکٹر بات زور زور تھا زور زور تم نے قسم میڈیکل سی مزن گرون پم تو ڈاکٹر بنے پرفیسر ایک مزن بنے اس کی پیشنٹ اس اس وہ برو اس ہے یا بورڈ سے بورڈ ہے مگو لڑائی کرا یہ پوسٹ ہے پتوس اسا مشکل ہے اس خاندان تمہارا سے موجی یا بنی سارے پکل پوچھی کوش مارون پوسٹ آ تو مشکل کا سر سو اس مسا مسا تو بڑی مو ٹھول مش اس کوش تو پکلی گئے تے پکلے تے بند کر خدا ہے لاج ٹھول چھن سوار سمتا پہنچا نہیں گا اگر میں پنجاب پٹ ٹھولی اور پکلی اور تمولی اور نام کون چھ اس کو بات کیا اس کو نہیں زمین اسا کوس نہیں زمین از گانو وقت چھ بات ان وہ مجھ تو یہ وہ یہ زمین کو بڑا جائیں گے بدل تو ودن اس اس تو سرکار چھو کہ ہندوستان اس مس سشن چار سوین تلکی کنی رنگ اس مس لہذا اسی غلطی پر غلطی کرا پر ان بھرا سب چھ اس کنا اس پر پاری اس کا یوس وہ پیشنٹ اس یم چکن تی کو گنا یو مکی تی کو گنا یو وادان نہ ا تے اس وہ سسا گرس مز یا ا کوئی چیز ایک کیو شی رم مت بولی تمام اس بش بش سنا ہا اس نے مت وہ شونا من جو گام میں کھا چار چوں نہ سن کیا شو بول یا اس تو آ چار رات رسما دا تے بلا اس کے آج بانگو پیتی آج پھلگو پیتی آج نئے نئے کلر رنگا سبزی بازار آسا کنمز تم چھر مش مزے آئیس مچھر مش مزے مارشل جان چاہ سکتا مش مزے کنمز تو بیازا آج کون پانیس کلچر اسی چیز دوک کلچر مطلب کو سون کلچر اس پھرن سون کلچر اس توی سسٹرکانٹر توی سون کلچر اس سماوار سون کلچر اس دان دان سے اس پیوان سون کلچر اس کلچر لیج سون کلچر اس پتج پتو اس وقت بولا ہے وہاں شہر پر ڈالک جمع وقت ہے پتو اس کا کلچر آئے ہمارے صبح کہنا میں صبح گوں بچوں آج آپ خوش قسمت ہو یہ تو اس کو جو تے وچو ٹی وی گرس مس تے وچو فریج تے وچو کولر تے وچو اے سی تے وچو سوفا سیٹ تے وچو کاری کارپٹ ہم سے پوچھو جب ہم پیدا ہوئے یہ ریس ہوش ہم ور ایک کچھ کے ہند پاتی اس کچھ موج دانس کا آپ جو تے باتھ روم فریش آپ کے پاس گیزر ہے آج پانی بھی جو ہوتی ہے عام لوگ گسا رس مشید مزن جیسے یہ بچھ چھڑ لو عام لوگ نہ تو جیسا مسان جو نال یا پکڑے نا کہ تو منان چھو تو اور گسا اس بچھ چھڑ عمر سان ماجن بنن کوئل اس سٹا عذاب گسا مر آج اس تر ترکی وادیا ترکی کر رس مگر اس گئی وادیا غلطی نہیں تھی شکا تو اس امام صاحب کل قطر پھڑ رہا نماز تو اس کل قطر پھڑ رہا سو اس خدا اس پسند تو مجھے اس تذر لگا اس نے میں جی خدا آئی خدا صاحب اس اسے آلو پسند دیوان یہ خدا صاحب اس اسے آلو کرائیں چھے خدا صاحب چھو بوزا یہ آئے ذریعی کرائیں چھس یہ پنجن گنن افو مگان چھس خدا صاحب اس شکر دور کی بندر کرائیں تو اس مان بیرپور کے ان مدد تھی دمائی لہذا یوسف پیشنٹ اس بندر کو سو یہ بھی تا پائدہ نمبر نہ کیا سے یہ امتن شاز بچی جب آٹے لے فرس پیٹ آرڈر پیزا لاو کیا چو رہا تو اگر تنس شامی کباب لا ماموز لا کنے جا آنوا نیش نیش پور جا آتا آنوا لیکن بچی پور تنگ دارا شکل لگا آن ٹیلی فون بچی جب آٹے لے فرس پیٹ آرڈر پیزا لاو یوسف پور پیشنٹ مرشی نام کی جو پیشنٹ بنے تھی جب میں دعا کر رہا اللہ سے آپ کبھی دنیا میں جب تک رہو گی پیشنٹ کبھی نہیں بنو گی آپ ڈاکٹر بنو گی علاج کرو گی
क्लास में पढ़ते हो जोर से बोलो लॉर्ड ऑफ पुलिस वेरी गुड वेरी गुड व्हाट्स योर नेम तौकील निसा योर फादर इज नेम बेटी बेटो गॉड ब्लेस यू मैं देखूंगा अल्लाह हमें दिखाए मंजूर साहब को हम सबों को जितने भी हैं आप बहुत बड़ी डॉक्टर बन जाए और इस इलाके का नाम आप रोशन करें तो बारह मकसद जो आपको ये एडम सुन राहुल की एडम सुन राहुल के क्या है आज जो मुआज मंजाद आसान मोल जो बिचार आसान कि नेट सुबह से मजूर कर या ये इच्छा कलर चाहिए मास्टर चाहिए चपरे चाहिए अफसर चाहिए इसी का साथ यार सुबह बिचार तेरी मंजीद आसान रोड़ आसान ऐसे कुछ आसान ये बात और जीन मगर एंड दिस आसान ग्रांड पे असल आज जो मुआज चाहिए आज जो मुआज मंजूर एहसास میں پور میں بچو اس کے سکین کے بن یا دنیا اس میں کہ اس خدمت کر پنی قومچ پنی ملت کی خدمت کیسے کر یا نار بابا سمجھ دے بڑی ہے انسان تو نار بابا نا چو جس بھی من مور لکھان تو کو دے چھو تو نہیں نار بابا جی کہتے تھے تھے انسان بڑی بڑی پولیٹیشن پر بڑی بڑی علماء پر مبتر پر اللہ اس کو لاکھ لاکھ شکر تہند یت مدد پولیس مز تہ کور خدا صاحب یہ نوجوان پود منظور احمد صلوتس اور یوزن مشان چھ باغ ورکنگ دس خدا فضلی نہ باغس یمن پوشن اس این سو مہ سو مش یہ سو تمام مسلمان دنیا ہزار Orucunu saka, likiz orucunu saka benim abi. Dünyas mozi asa pamnu bağır bana o. Koda sokçu sarmi hu, kuzun kuzun kavuz ki, kuzun kuzun lakot ki. O demen bir beyaf siz. Ya vakti Resulullah sorası mı? Ahiri kot bütü. Şu bolisi miyin kat boza. Tatmosi lehran, tatmosi laçulu. Koda os? Yatmosi hacuk eran gol, تکور دردی سو یوسف خدا رسول اسمن تو جو اکت بوجو گورسان بوجو اکت میونس امت چو اکت جو امت تقسیم زاد پاتس مزگے اون کی جس مزگے بچی تیم مزگ رسول اللہ صلی اللہ تلقیم کرو میرے امت کو نہیں باٹنا زاد پاس میں اون سنیس میں نہیں باٹنا میری امت کو خدا صفن چند تکمس کوئی سرٹیفیکیٹ کے تاس اسو میون نزدیک تاس اسو فرائن تو فرائن نا ایک اس طرح میں کھڑے ہیں محمود و دو حیات نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز لہذا بچو آپ سے کہنا چاہوں گا میری بیٹیوں خاص کر میرے بچو ایک بات آپ سے کہنا پلیز اٹینشن پلیز میری طرف دیکھو آپ وعدہ کرو گے آپ پہ بھی جھوٹ نہیں بولو گے آپ وعدہ کرو ہاتھ اٹھاؤ آپ پہ بھی جھوٹ نہیں بولو گے بولو زبان سے بولو گے یہ وعدہ ہے ہم سے بھی وعدہ لو ہم بھی کوشش کریں ہم آئندہ کبھی جھوٹ نہ بولیں بھائی اتنی پگاہ بلو کہ تو خدا منصب دیو أمس غريب بس كيس كاتر كارن جاد أمس يتيم بس كيس كارن كاتر جاد أمس موندي مسكين بس كيس كارن كاتر جاد إيش دور سوي بقى إيش بقى دور سوي بس إس نماز لاغانا دب سوف دي فو موفي إس نماز لاغانا شاء الله أكبر أجو كما تتي ياد إنو أبسو دو آسا ياد يتو تمس تبا كم لي بيار تمس تبور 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 Bunu ki koy tam bu instant bir de spoil kam. Lazım şu basma aziz. Apmışın aziz var mı ki? Bu da aziz boz var mı? Koda kayın aziz barkatçınız, garız barız tek el var mı? Ağaç çün kara basın vıkkat zehir tanımış oldu. Ağaç maaşı dün ki asa Emiz maaş nasıl ehtilaf karın? Kim ki ek nazım bari ya?
किसी बच्चे ने और किसी ने इंग्लिश में भी बोला किसी बच्ची ने मां के बारे में मां की जो अजमत है मां का जो सब्र है इस्तिक्लाल है ये बहुत बड़ा है एमिस माजिन करके ऐसा ना चे बच्चे स्पेक्ट कि मन चुन का हिसाबी कि मोज को ता ग्रेट ये ले जवान चे ये तू चलो सुसामित बच्चा आसर न्यूक्स में बच्चा आसर एमिस क्या पता आसर इस पेशात करा Patçı var dünya mahini. Mar maaş tutanlar fikri emiz kağıt değil. Temiz tutanlar fikri en kol peşap emiz değil. Tığ. Yuh mu olsun tat pek puanı şoka. Emiz başlasa koçu tolan lırtasa lırtki başlasa kadar. Töreyim çözü suyri. Kâzi hep tak töreye başlam tüy günü suyru çiğiz vas. Doşu bol bu bari. Tümdüz yat at bağımız maz malkulis mazıncı. Kendime Manzur sorgu, yasayı aşırıya, cemaan koydu sorgu. İş bari kıymın, bari terletin. Agar Allah ne çaha pata ne kaha hoga. Aage çalega, bol aage çayega. Mal iş karan çünkü nasıl ki khidmat. İş Allah kısmızın, şamma, roşun kısanka. Toy bacı olmasın asıl öldümdi, Yaman Kuday Elias ki bu bol mansaf. Yaman sütün vajya kısır piyaz ağa. Ha hongi ya neyi hongi o dusri baat hai. Magar mol moj tuğun çana hane mariz maiz boj tan şeymiş. Çana? Çana ona tan kaşı çiğit dur. Lihaza taşuk ehtiran tarım danoynen. Yaman rai koyu mariz maiz mas dan kuni kudai ehtiran tarım. Yani gayet sıfası diyelim, icazı tüntümü. Yani babası olsun iman, selam kalın. Ve üst tüpüyorum ki şuru, gülü. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zuhur yıkalım, Bismillahirrahmanirrahim. Şuru kerta hu, Allah ke nam se. Şu Allah hi hamara malik hai, khalik hai, razak hai, rahim hai, kareem hai, satar hai, sab kuch Allah hi Allah hai. Beki ses kudai kavun, aşki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhabbet. Tasun bir, tasun zor kesildi biraz fazla. Az kısım sıyı kumaki var. Pızır kumaki. O yüzden bu farmor takpet kesi ama karın. Eğer abim de bat kar rata bekliyor. Ek beti ye bir erziya. Kay hamsa şiir rozan. Zorunda? Zorunda? Ye bir ağab mesin. Kal ağab ko bi pata nahin. आप में से कितना कितने बच्चे रजिया बनेंगे डॉक्टर के अलावा पॉलिटिशियन एमएलए एमपी मिनिस्टर रजिया को आज से पहले शायद दो साल हो गए दो साल हो गए आप आज एक साल हो गया ये बने तो हूँ जीडीसी मेंबर क्या बने Kuncayış ise transformer lagun, kuncayış bizli pol lagun, kuncayış kalıvat banavun, kuncayış bat banavun. Khoda aslo o yumut emis mesajı rezi banavun DDC member taki yani yaman lokanız khatmat panya lokanız khatmat khatmat ke bari mein aapko baat kar raha tha aapse baat kar raha. Mesh ek kadu aisa as to bahut super thi. To as to rejim, as to rejim to laza aap chote ho. आपको सर्दी कम असर करेगी आपको गर्मी कम असर करेगी इस असर जो स्टेज होता है बहुत बहुत दिल खुश हुआ आज आपके इस दूसरे प्रोग्राम में मैं आया मौका मिला आपके साथ बात करने का अल्लाह का शुक्र है आपके साथ बहुत बातें मैंने करी और आपसे वादा भी है आप कभी झूठ नहीं कहोगे बहरहाल जात वक्त दिन में तो पहुंच के ऐसे प्यारा बेपोल जात मुझू मानू Kaç derece ayetliği bir yazayı uçak beni aynı ki. Temmuz bu mücadı zuhur tanım. Allah'a şükür et. Derece ayetliği bir ağabey. Bu var padaya zirayı karına. Padaya zirayı kutu arış. Ki ben ay mağazan mağazan ben o. Ben kaçın da fırtınım baharı kutu. O ben koştuğumayın. Bayi mağazan mağazan sahip. Sahnen kaçın da koştuğumayın mağazan mağazan sahip. Her ekli dünyas mazın. Koştuğumayın mağazan mağazan sahip kaçın. Kaç bir şey zoruyla. Kısmet bir moğul moğuş. Ya doyumumuz var ya, doyumumuz var ya. Dobaralım.
موی سو من اون تشریم و بکوری من یه تن قط کاری نکتوی سوی بیتو جو پنیس آت کلچر اس کس پنیس کلچر اسید کرزو نو تگاه که زمانے سے بدلو زمانے کو بدلاو مگر ہمیں زمانے کو بدلنا ہے بدلاو لانا ہے تو بہرحال بہت بہت شکریہ پرنسپل صاحب منظور صاحب آپ کا والدین جو آئے ہیں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں سارے پنجن کورین تو بچن دوں تو شکریہ ادا کرن خدا کرنو تھی آباد خدا ہری تمہوں منزل ایسے تو بڑی بڑی جیسے انجینئر ڈاکٹر پروفیسر فلاسفر بڑی تو اللہ تعالیٰ بیٹر روزو پنس دینس پہ دائی نماز پڑھو قرآن پڑھو قرآن جیسے یہ تفسیر تھی کرو اللہ تعالیٰ کرو تھی پنس مشنس مز کامیاب اللہ تعالیٰ کرو تھی پنس حفاظت مز اچھے چلی اللہ تعالیٰ میرے اس چھوٹے عزیز منظور احمد صاحب کو اللہ لمبی زندگی عطا کرے یمت اس کو دے جو آپ یہ روشن اس بات کو آپ جو آپ روشن کرانا چاہتے ہیں اس کا بہار ہمیں اللہ دکھا اور رضا جی کا شکریہ ادا کرتا ہوں یہ آئی یہ بھی میری بیٹی ہے تو اللہ کا شکر ہے ملاقات ہوئی بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ